И ona će mu reći na odmenje. Da go viknete, da go viknete, aj da go viknete, aj da go viknete, pešo grožano. Na drugo mesto mu vikaš Šaban Medvedovski. Na treto Ivkim Jovano. Oni koji družba došlo u Sluvata. I se vikam, što sam načeli ako vam žele da si napišete jedna pesma i da ih napravite u množina. 3, 4. Razvolele se, aj razvolele se, aj razvolele se, rodna Falkova, posle Lenča Pivova, Karajna Kureva, pa Strusa Veževa. I taka jedna poeta će ispadne neka, pa nešto rekli samo pogrešno ne može. I zato ja vikam da počneme nekako da ги menjаме песните. Има една песна много убава, че ви изпеям дел от нея сега, и то ще много редко се пее и много редко се слуша. Ще викам "Мамо, че ти умра". А после ще завъртаме на малко по-весело как трябва да ги да правя. Не знам дали снимане преди да слушате. Малко Мамо, че ти умра, леле, мамо, че ти умра, мамо, че ти умра, рано недела, рано недела, намека постель. Lele mobi da me obleća, mobi da me obleća, mobi da me iznesa, mobi da me obleća, mobi da me iznesa.
Prekrasna je
за